Nos a trata e cuentanan anual pa loke ta cuentanan anual di 2019, pero tambe haci un cambio den cuenta anual di 2018. Anto nos a trece padilanti den prome tanda, pero den segundo tanda tambe, cu nos ta hopi orguyoso di nos hendenan, orguyoso di hendenan cu a hinca e cuentanan anual den otro, pasobra nos mes hende, asina nos mes expertonan a traha riba dje, y esaki a wordo presenta na Algemene Rekenkamer y despues el a yega serca nos den parlamento. Y loke nos por comprende tambe ta cu e expertonan a sigui traha riba otro cuentanan anual pa loke ta 2020, 2021, 2022, te 2024, cu tambe ta na Algemene Rekenkamer. Sin embargo, awe, ora cu nos mester a vota pa e cuentanan anual, PPA a coy postura di no eherce su derecho di voto, dus nos no a vota ni pro ni contra. Pakico? Pasobra nos a ripara cu toch ainda nos a hasi stapnan, nos a dal stapnan hopi grandi, pero sin embargo ainda tin cosnan cu nos no ta cumpli cu nan, manera ta poni den rapport di ARA. Pero tambe nos no ta cumpli completamente contabiliteitsverordening. Anto p'esey PPA nos ta orguyoso, berdad, di stapnan cu nos a dal, sin embargo toch nos no ta unda cu caminda nos mester ta y nos a scucha hopi biaha no tin expertonan, no tin hendenan pa traha riba e cuenta anual. E mesun persona cu tin cu traha riba begroting, mester traha riba cuenta anual. Anto ora nos di fraccion di PPA ta bisa, wel, si ta e hendenan ta e problema. Nos tin landspakketten. Nos por yega na via landspakket na un areglo cu Hulanda pa nos por haya expertonan, por yuda nos profesionalnan, yuda minister pa traha riba e cuentanan anual, anto ora pa nos por pa nos no mester pasa den esaki mas. Pues awor aki si nan tin e cuentanan anual na Algemene Rekenkamer y proximamente nan lo yega serca nos. Tambe awe nochi nos por a wak un mocion cu a wordo pasa, caminda cu den e dictum ta bisa si practicamente si bo a hasi, si gobierno ta bay di acuerdo y si ta sigui, si continua cu e cambio di of hasi un excepcion riba e articulo den e LNT pa acomoda 1 miyon, 1.1 miyon, casi 1.1 miyon florin na un salario na un director di AAA. Anto ora si ta continua cu esaki, anto ora mester habri pa loke ta nos expertonan, otro directornan arubiano cu ta traha den nos companianan, e posibilidad tambe pa gana mas. Anto esaki nos a wak tambe cu e comparacion, por ehempel, si bo coy un AAA, bo coy un WEB, bo coy un Setar, nan margen di ganashi cu nan tin, compara cu AAA, anto ora e no e verhouding no ta bon, e cos no ta bon. Si bo ta acepta pa un director nobo nobo ta bin gana 1.1 miyon, anto nos ta keda cu e LNT pa nos otro director na 329 mil florin, e cos aki no por ta hustificabel. Anto p'esey, basa riba e mocion cu a trece awe padilanti, caminda partido MEP a trece padilanti, y nos fraccion di PPA a para firme hunto cu pa vota pro e mocion aki nan y lamentablemente nos ta cu e gobierno of e fraccion di coalicion si a vota contra. Anto esaki ta un señal hopi cla na pueblo, caminda unda nos fraccion ta para. Si nos ta cu ora cu fraccion di Futuro y AVP a vota contra di un mocion asina, ya bo sa caba cu nan no lo bay acomoda, nan no lo bay haci cambio na LNT aki pa nos profesional local.